Diga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Tonight I want to start by appreciating the pastor once again. En esta noche queremos tener una partición también. And where is Pastora? ¿Dónde está la pastora? I wanted to pray and sing happy birthday to her. Quisiera darle la bienvenida y decirle felicidades por su cumpleaños. Okay, I should come with the Amarachi. ¿Viene ya en camino? Amarachi are coming with her so that we can. The Mariachi. ¿Van a traer mariachi? Hallelujah. Hallelujah. I like to salute my brother. Quisiera saludar a mi hermano. My brother. It's with the same color, run by the same father and mother. Dice mi hermano, a lo mejor por otra parte, pero de otra madre. Hermano Ru Soto. Mi hermano Ru Soto. Bienvenido. Bienvenido. Applaud, applaud. Un aplauso. Hallelujah. Hallelujah. You're all welcome tonight. Todos sean bienvenidos esta noche. I see some other faces. I see Nora. Nora is my friend, my fans. Aquí también puedo ver a personas que en el Facebook son mis fans. No, I have a fan club. Tengo un club de fans. My fans, yeah. Fans. Hay fans de aquí. Okay, bien. Okay, sí. Hallelujah. Hallelujah. The God of all possibilities. El Dios de toda posibilidad. Tonight is going to do greater possibilities in your life in the name of Jesus. En esta noche habrá muchas oportunidades dadas por el Señor en el nombre de Jesús. He never fails, he never changes. Él nunca falla, él nunca cambia. There is nothing that is too hard for God to do. Nunca y no hay nada que sea difícil para él que pueda hacer. Absolutely nothing. Absolutamente nada. There is nothing you're going through. No hay nada que pueda estar pasando that he cannot fix for you, gracias. Que él no pueda arreglar por ti. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. My voice in Spanish has received fresh fuego today. Mi voz en español ha recibido un nuevo fuego en este día. As I told him that his baby is listening, and the baby told me last night that he was not impressed. Porque dice que el bebé no estuvo impresionado la noche pasada. Because his baby is coming and is going to be a preacher too. Porque mi hijo está en camino y voy a ser un predicador también. Yolanda say amen. Yeah, amen. Amen. Hallelujah. Tonight we want to read from the scripture, the book of 2 Kings chapter 6. Ahora vamos a hablar en la escritura en Segunda de Reyes capítulo 6. Second Book of the Kings. Segunda de Reyes capítulo 6. And we're going to read the first 7 verses. Hablaremos de unos cuantos versículos. The first 7 verses of 2 Kings chapter 6. Los primeros 7 versículos de este capítulo. Y dice así: los hijos de los profetas dijeron a Eliseo: he aquí, el lugar en que moramos contigo nos es estrecho. Vamos ahora al Jordán y tememos de allí cada uno una viga, y hagamos allí lugar en el que habitemos. Y él dijo: andad. Y dijo uno: te rogamos que vengas con tus siervos. Y él respondió: yo iré. Se fue, pues, con ellos, y cuando llegaron al Jordán cortaron la madera, y aconteció que mientras uno derribaba un árbol se le cayó el hacha en el agua, y gritó diciendo: ah, señor mío, era prestada. El varón de Dios preguntó: ¿dónde cayó? Y él le mostró el lugar. Entonces cortó él un palo y lo echó allí, e hizo flotar el hierro, y dijo: tómalo. Y él extendió la mano y lo tomó. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. I want you to lift up your hands tonight. Me gustaría que levanten sus manos en esta noche. And say, Lord, I am here again tonight.
Que le digan al Señor, estoy aquí esta noche una vez más. You are the God of all possibilities. Tú eres el Dios de toda posibilidad. I have come again tonight. Yo vengo una vez más. For an encounter with you. To have an encounter with you. A tener un encuentro contigo. Oh Lord. Oh Señor. I want you tonight. Quiero en esta noche. To reach out to me in a new dimension. Que llegas a mí en un, para una nueva nación. I want an uncommon breakthrough. Quiero que vengas conmigo y traigas un rompimiento. Uncommon breakthroughs. Un rompimiento. Breakthroughs that is not common. Un rompimiento que no sea blessings común. That is different that no one has experienced in our generation. Bendiciones que no sean comunes, que no sean genuinas. Lift up your hands and lift up your voice tonight. Levanta tu voz en esta noche. Say, oh Lord. Dile, oh Señor. Let the church shout, oh Lord. La iglesia diga, oh Señor, levanten su voz. Tonight, esta noche, I am ready. Estoy listo. Uncommon breakthroughs. Un rompimiento de lo uncommon no blessings. Común. Algo no común, una bendición no común. Reach out to me tonight. Ven a mí en esta noche. Come on, lift up your voice and speak unto the Lord right now. Levanta tu voz en esta noche. Y oh el Lord, Señor. I am here tonight. Oh Señor, estoy en esta noche. For a blessing. Por una bendición. Uncommon blessings. Bendiciones no comunes. Uncommon breakthroughs. Rompimientos no comunes. That I have never experienced before. Que nunca se hayan visto antes. I am ready, Lord. Estoy listo, Señor. I am ready, Lord. Estoy listo, Señor. My life is available for that change. Mi vida está preparada para ese cambio. Do a work of great transformation in my life this moment. Tú vas a cambiar y vas a romper toda nación en mi vida. And work of great change in my destiny today. Rompe cadenas y que están sobre mi destino. Oh en este Lord! Día. Oh Señor! My life is available. Mi vida está en otro nivel. Available. Un nivel nuevo de fe. For a change. Ordain. For a transformation. Para esta nación. Uncommon breakthroughs. Un rompimiento de lo nada común. In the name of Jesus. En nombre de Jesús. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Alma mía bendice. Shall we rise up and worship the Lord this morning? Todos levantemos nuestras manos y adoremos al Señor. Shall we rise, shall we rise? Levántense, levanten, levanten. Bendice al Señor, tu nombre santo es. Cántale con pasión tu canción, tu nombre santo es. Lift up your voice. Levanta tu voz. Aleluya. Aleluya. Canto es. Alma mía bendice.
santo es. I want you to hold a friend. You want to pray with a brother tonight, a sister. Tómate de la mano con alguien que sea a tu lado, un hermano, una hermana. You want to pray with your neighbor tonight. Vas a orar con tu vecino en esta noche. The Bible says, pray for one another, intercede for one another. Make Vamos sure you're joining hands with someone nosotros, tonight. Interceder por cada uno de nosotros en esta noche. And look at him in the faith and say, neighbor. Le vamos a decir y nos dirigimos a nuestro vecino. Look at him and say, neighbor. Voltea con él y dile, vecino. Your life. Tu vida. Will never. Nunca será. Will remain the same again. De la misma manera otra Come vez. Come on, say to him, neighbor. Dile otra vez, no volverá Brother, a ser igual. Hermano. Sister. Hermana, your life. Tu vida. Will never remain the same again. No volverá a ser igual. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Now you're going to pray for him. Ahora vamos a orar. And say, oh Lord. Digamos, oh Señor. Come on, shout. Levantemos nuestra voz, digamos, oh Lord. Oh Señor. Let there be. Que sea. Divine restoration. Una restauración divina. Tonight. Esta noche. Divine restoration. Restauración divina. In the life of my neighbor. En el nombre de mí. In the life of my neighbor. En el nombre mío. Oh Lord. Oh Señor. Let there be. Sea. Divine restoration. Restauración divina. Divine restoration. Restauración divina. Help me lift up your voice and lift up your neighbor and pray. Levanta tu mano y levanta la adoración Lord, con tu hermano. Tonight. Hermano, en esta noche. Divine restoration. Restauración divina. In the life of my brother. En la vida de mi In hermano. In the life of my sister. En la vida de mi hermana. In the life of my neighbor. En la vida de mi vecino. Divine restoration. Restauración divina. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Every stone, every obstacle, every hindrance, every Toda piedra, barrier, todo obstáculo, todo lo que se pueda obstruyendo. In the name of Jesus. Todo en el nombre de Jesús. Restoration. Restauración. Restoration. Restauración. Everything that has been lost in your life. Todo el obstáculo en tu vida. Everything that has been lost in your Todo life. Todo lo que ha sido perdido en tu vida. Everything that the enemy has stolen away from your life. Cualquier cosa que ha sido tomada Holy de tu vida. Holy Spirit of God. Oh Espíritu de Dios. Holy Spirit of God. Oh Espíritu de Dios. The Spirit of power and God of Espíritu all possibilities. Espíritu de poder de toda posibilidad. Divine restoration. Restauración. Divine restoration. Restauración divina. Divine restoration. Restauración divina. Receive it. Receive it. Restaurame. Receive it. Restaura. Restauración. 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 Restaura. Gracias, Señor. Holy Spirit, we welcome you tonight. Espíritu Santo, sé bienvenido en esta noche. Touch every life. Toca cada uno. Let there be a great change tonight. Deja descender tu gracia en esta Break noche. Every power resisting us. Todo poder que se esté resistiendo. And bring back a great restoration in every life. Será quitado y traeremos restauración en every life. Restauración en las vidas. All that you have lost. Todo lo que se ha perdido. All that the enemy has stolen away from your life. Todo lo que el Señor te ha quitado. By the power of your spirit tonight. Por el poder de tu espíritu esta restore, noche. Restore. Restauración. Restore. Restaura. Restore. Restaura. Restore. Restaura. Come on, shout, I receive. Vamos, le eleva tu voz. Clama al Señor. Alaba al Señor. Clama. I receive.
amén, amén. Hallelujah. Aleluya. Amén, amén, amén. Amén, amén, amén. Pastora, bienvenido. Pastora, bienvenida. Ven, ven, ven. Venga, por favor. Come on, come with him. Venga, venga, hermano, venga. Hermano, pastora. Pastor y pastora. Church, help me stretch forth your hands to this. Iglesia, por favor, dirijan sus manos hacia acá, hasta este siervo de Dios. And say, on this special day of our birthday, y digamos, en este día tan especial, that the Lord will bless us continually, que el Señor les siga bendiendo de una manera continua, she move from glory to glory, que los lleve de gloria en gloria, in the mighty name of Jesus, en el nombre poderoso de Jesús. That the Lord who has made us to see today, que el Señor venga en este día. The Lord who has added another year to her today. Que el Señor traiga bendición ahora en este día otra vez. That the angel of God will beautify our lives. Que el Señor va a multiplicar en sus vidas. That the blessings of God that is more than the past year will be added unto her. Que las bendiciones que fueron en el año pasado sean aún mayores ahora en este año. On this special day of her birthday. Ahora en este día tan especial. She will move from glory to glory. Irán de gloria en gloria. From blessing to blessing. De bendición en bendición. From victory to victory. De victoria en victoria. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Help me bless her. Help me pronounce a blessing to her. Cada bendición que podamos pronunciar in the mighty name of Jesus. En el nombre de Jesús. That the forces of the enemy will not overcome her. Que las fuerzas del enemigo no los pueda conquistar. No weapon that fashion against her will overcome. Ninguna arma se podrá levantar contra ella. And every tongue that rises against her. Y cualquier lengua que se levante contra ella. The judgment of God shall consume them, shall condemn. Que el poder del Señor venga y conquiste sobre de ella. That no obstacle will stand in her way to the next level, to the success, to the greatness that God has blessed her, that has destined for her. Que cualquier obstáculo no los detenga del destino o de la aspiración o el nivel en el que el Señor los va a poner. The Bible says, la Biblia dice, a virtuous woman, Proverbs chapter 31, la mujer virtuosa, it says, she shall make her family proud and the people of the congregation shall rejoice because of her. Que ella tiene que ser una persona de ejemplo y que la congregación estaría alegre conforme a lo que ella haga. This woman of God has been a blessing for you. I like for you to open your mouth and say, Lord, bless her, bless her, bless her. Así como esta mujer ha sido de bendición para tu vida, quiero que clames y diga, bendícela, bendícela, bendícela. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. That all that concerning her, the Lord will bring to perfection. Que todo lo que el Señor te ha planeado para ella venga a ser perfección. Perfection. Perfección. Perfection. Perfección. And fight every battle for her. En cualquier pelea que ella tenga. In the mighty name of Jesus. En el nombre poderoso de In Jesús. The mighty name of Jesus. En el nombre poderoso de Jesús. Thank you, Father. Gracias, Padre. Al Señor. Amén, amén. Please have your seat. Cada uno tome su asiento. God bless you all. Dios les bendiga a todos. The God of all possibility. El Dios de toda posibilidad. And our topic tonight. El tema de este día. Is from the passage we have read in verse 7. Es acerca de Segunda de Reyes, verso 7. It's a therefore, it said. Aquí dice.
Pick it up for yourself. Levántalo tú mismo. Pick it up for yourself. Levántalo por ti mismo. Pick it up for yourself. Levántalo por ti mismo. Pick it up for yourself. Levántalo por ti mismo. So he reached out his hand. Cada quien levante su mano. And took it. Tómalo. Pick it up for yourself. Levántalo por ti mismo. Pick it up for yourself. Levántalo tú mismo. You're gonna pick up your possibilities for yourself tonight. Cada uno levantará por su posibilidad en esta noche. Has stolen from you. Por cualquier cosa all que se ha estado poniendo. Has taken away from you. Por cualquier cosa que se ha puesto. All that you have lost before. Todo lo que se ha quitado. Pick it up. Todo para Dios. Pick it up. Tómalo. With your hands. Tómalo con tus manos. Fresh for his hands. Tómalo con tus manos. Picking up his responsibilities back. Toda posibilidad. Picking up his prosperity back. Tómalo por tu prosperidad. Picking up his finances back. Tómalo por. Picking up his blessings back. Tómalo todas sus bendiciones. Picking up all that have been broken and stolen and taken a relationship and matrimony. Toma toda situación de matrimonio, restaura tu matrimonio. Por el poder del Espíritu de Dios. El poder del Espíritu de Dios de posibilidad. Tómalo. And the sons of the prophet. Los hijos del profeta. They said to Elisha. Decían a Elías. Now where we are is getting too small for us. Come on, where we are is getting too small for us. We need a change. We need an expansion. We need to grow. I've told you I'm going to give you fuego tonight. Come on, Jenna. The sons of prophets. Los hijos de los profetas. Said to Elisha. Le decían a Elías. Where we are is too small. Donde estamos es muy estrecho, muy pequeño. We need to enlarge. Necesitamos expandernos. We need to expand our coast. Necesitamos expandernos. The program of God for you is not to remain small. Porque no podemos permanecer pequeños. The plan of God for your life is not to be little. Porque el plan de Dios para tu vida no es permanecer pequeño. The plan of God for your life is not to go backward. Porque el plan de Dios para tu vida no es que retrocedas. The plan of God for you is to go all forward, forward. Sino que lo que el Señor quiere es que vayas para enfrente y para enfrente. Enlarge. Enlárgate. Prosperity. Prosperidad. Abundance. Abundancia. Increase. Incrementa. And the place where we are. Del lugar donde estás. Is a place of stagnation. Es un lugar nomás expectante. We want to enlarge. Necesitas alargarte. Enlarge. Alárgate. We want to go higher. Necesitamos ir arriba. We don't want to stay in one place again. No permanecer en un lugar. And they spoke to the prophet. Los hijos de los profetas. Se tenía que mover. We need to move. Necesitaban moverse. Come with us. Ven con nosotros. And the prophet went with them. Y el Señor y el profeta fue con ellos. You need the presence of God in your life. Necesitas la presencia de Dios en tu vida. You need the power of the prophetic of the blessings of the pastors in your life to move to the next level. Necesitas el poder profético y la unción que está en tus pastores para seguir al siguiente nivel. Only God. Solo Dios. Can move you higher. Puede moverte hacia only arriba. Only God. Solo Dios. Can open doors for you. Puede abrir puertas para ti. Only God. Solo Dios. Can fight your battles for you. Puede tomar las batallas por ti. And the prophet said, "Go." Y el profeta decía, "Vayan." But one of them had wisdom. Pero uno de ellos tenía sabiduría. He said, "My master." Y decía, "Maestro." Don't just say we go. Solo dinos, "Okay, vamos." Come with us. Pero mejor ven con nosotros. Come with us. Ven con nosotros. Many times.
Hay momentos you get into trouble when you don't go with the pastoral blessing. Que estás con el que estás en problemas pero no tienes la oportunidad de venir con el pastor. You get into trouble when you don't seek the counsel from the prophet, from the man of God. Estás viendo los problemas pero no ves las situaciones de tu profeta. And the prophet did not complain. Pero el profeta no se queja. The prophet did not say no, did not reject the offer. El profeta nunca se queja y nunca dice que no. He went with them. Él se fue con ellos. When they got there, pero cuando llegaron ahí, they started walking. Empezaron a caminar. And one of them, the axe that he was using, the axe head fell inside the water. Pero uno de ellos, al estar cortando, la cabeza del hacha se cayó al agua. You like it or not, life is full of challenges and problems. Tu vida podrá estar llena de muchas obstáculos o muchas batallas. Problemas. And that is why you need the presence of the Lord. Pero para eso está la presencia del Señor. That is why you need the power of the God of all possibilities. Para eso está el poder del Señor de toda posibilidad. And he shouted, he said, Master. Y ellos gritaban diciendo, Maestro. It's not mine. No era mía. Era prestada. Some of you have borrowed money, you've run into debt. Muchas personas han pedido prestado y están en deuda. But tonight, pero esta noche, the God of all possibilities. El Dios de toda posibilidad. The power of the presence of the living God. El poder de la presencia del Dios viviente. It's going to bring back a great restoration in your life in the name of Jesus. Traerá una restauración nueva en el nombre de Jesús. And he said, y dice, where did it fall? ¿En dónde se cayó? Where did it fall? Te dice el Señor, ¿en dónde se cayó? Where have you fallen? ¿En dónde has caído? Where have the enemy attacked you? ¿En dónde el enemigo te ataca? Where is the pain and the affliction and the suffering? ¿En dónde se encuentra ese dolor, esa aflicción, ese sufrimiento? The Lord wants to know where. El Señor necesita saber dónde. Because he got the power. Pero porque cuando venga el poder. Of divine restoration. Toda restauración divina. You're going to show the Lord tonight. Necesitas mostrarle al Señor esta noche. This is where I have fallen. Es aquí donde he caído. This is where the enemy has attacked me. Este es el lugar donde el enemigo me ha atacado. In this my body. Este es aquí en mi cuerpo. In this my leg. En mi pierna. In my finances. En mis finanzas. In my matrimony. En mi matrimonio. This is where I have fallen, Lord. Aquí es donde he caído. I need your healing touch. Necesito tu toque de. I need your restoration. Necesito tu restauración. I need your visitation. Necesito in this area tu visitación, Señor. I need the possibilities in this area necesito of my life. Necesito la posibilidad en esta área de this mi vida. This is the point. This is where the enemy has stolen. Stolen. Aquí es donde el enemigo ha robado. And the prophet brought a wood. Y el profeta brought a wood, a piece of wood. Trajo un pedazo de madera. Put it there. Y lo puso allí. The wood represents the cross of Calvary. La madera representa la madera del Calvario, la cruz del Calvario. The tree of Calvary where Jesus Christ was nailed to the cross and died. El árbol del Calvario era Jesucristo que fue a la cruz y murió. It is finished. Y dijo, se termina. He said, it is finished. Y dijo, se termina. I paid the price.